Man muss jung sein, um große Dinge zu tun. Dat sot de Goethe. Och wann dat natierlech net heescht, datt een am Alter näischt Grousses méi ka bewierken, huet de Goethe awer ganz gutt verstanen, datt d'Jugend vun haut d'Schlëssele vu muar an den Hänn huet. An de Kommissiounspresident Juncker huet an senger zweeter Ried zur Lag vun der Unioun bei der Rentrée am September hei am Parlament kloer gemaach, datt hien déi Astellung vum Goethe deelt. A fir dee Gedanken an déi Astellung mat Substanz ze fëllen, huet hien eng Rei vu Mesurë proposéiert, fir eis europäesch Jugend ze stäerken. Dat ass wichteg fir eis gemeinsam Zukunft. Et ass jo haut leider un der Dagesuerdnung, datt schlecht iwwert den europäesche Projet geschwat gëtt an datt populistesch Angschtmaacher mengen, mir kéinten eis Problemer besser léisen, andeems mer erëm al Maueren opriichten. A matzen an där Ënnergangsstëmmung kéint een emol séier d'Zukunft vergiessen. Am beschte baut een eng Zukunft awer, andeems een op d'Jugend baut, d'Europäer vu muar. musse gehollef kréien. De Succès vu Programmer wéi Erasmus huet den Enthusiasmus vun eise jonke Leit fir Europa z'entdecke kloer gewisen. Am Ufank vun den vum Joerhonnert quasi hunn ech dee Programm als zoustänneg Kommissärin fir Schoul a Kultur ausgebaut. An zwar hunn ech en Erasmus Mundus genannt. Erasmus Welt, dee mécht den internationale Studentenaustausch méi einfach a bréngt Europa un d'Spëtzt vun der internationaler Educatioun. An ech si ganz frou ze gesinn, datt d'Lëtzebuerger Uni dat ganz intensiv iwwerholl huet. Dir hutt och vläicht vun enger anerer Propos héieren, déi deene jonke Leit soll erlaben, Europa konkret z'entdecken. D'Europäesch Vollekspartei, zu där csv jo gehéiert, huet proposéiert, datt all Jonke vun 18 Joer soll e gratis Interrail-Pass, also en Zuchtricket, kréien, fir eng Rees duerch Europa ze maachen. Wat ass scho méi schéin an abenteuerlech, wéi iwwer de Kontinent ze reesen an déi immens grouss a villfälteg Schéinheet vun Europa ze entdecken? Ech perséinlech denken haut nach gär u meng Rees mam Zuch, wéi ech Europa, deemools war ech 17 Joer al, entdeckt hunn. An och wann et schonn eng Zäit hier ass, kënnt et mir haut vir, wéi wann et gëschter gewiescht wär. En Erliefnis, wat mech geprägt huet an awer och gestäerkt huet fir d'Zukunft. Mee et geet net duer, fir Europa z'entdecken. Eis Zukunft hänkt och vun der Erfarung a vun de konkreten Aktiounen of. Eis Jugend, a besonnesch eis Lëtzebuerger Jugend, ass mat der Idee opgewuess, datt Europa och eng Gemeinschaft vu Wäerter ass, an d'Zukunft vun Europa ass un déi Valeure gebonnen. Mir kënnen eis Wäerter awer net schützen, andeems mer se verstoppen an ofschiermen. Neen, deen eenzege Wee fir eis ze schützen, ass andeems mer déi Wäerter permanent an d'Praxis ëmsetzen. Mir mussen also d'Méiglechkeete schafen, wou eis jonk Leit déi Wäerter, déi Solidaritéit kënne liewen. Mir brauche Projeten, wou d'Jugend hir Kraaft, hir Energie ka mat aneren deelen. An an deem Sënn huet de President Juncker an sengem State of the Union ugekënnegt, dass en europäesche Solidaritéitscorps soll geschaaft ginn. Eng ganz staark Propos, fir déi jonk Leit aus Europa an der Solidaritéit zesummenzebréngen, fir eng gemeinsam europäesch Experienz ze deelen. A wat soll dee Corps zousätzlech bréngen? E soll deene jonke Leit erlaben an se invitéieren, fir en Deel vun hirem Liewen, en Deel vun hirer Fräizäit z'investéieren, fir aneren ze hëllefen. A wéi? Dat kann op ganz verschidde Manéiere geschéien, nei Gemeinschaften no Katastrophen opbauen, sech sozial Projete wéi Exklusioun, Aarmut, Aarbecht mat Flüchtlingen op d'Long zéien. D'Jugend soll och sech an den ONGen, an de lokale Projeten oder an de private Gesellschafte kënnen abréngen. Dat ass eng gutt Iddi. Wëllt Dir selwer matmaachen oder kennt Der Jonker, déi a Fro kommen, vläicht Är Kanner oder Är Enkelkanner? Jiddwereen, dee méi jonk ass wéi 30 Joer, kann sech engagéieren. Leit aus alle Liewenssituatiounen. Ob se nach an d'Schoul ginn oder schaffen, ass egal, jiddwereen ass wëllkomm. Dat eenzegt, wat ee muss maachen, ass eng Deklaratioun ënnerschreiwen, datt ee sech an esou engem Solidaritéitsprojet engagéiert. A wéini geet et lass? Deemnächst wäert d'Kommissioun en Internetsite schafen. wou ee sech kann an déi verschidde Projeten aschreiwen. An d'Kommissioun huet grouss Ambitiounen, Bis 2020 sollen 100.000 Jonker beim Projet matmaachen däerfen. Et ass gutt ze wëssen, datt Europa u seng Jugend denkt. Si sinn nämlech eist Kapital fir d'Zukunft. A mir kënnen eis et net leeschten, fir net an si ze investéieren. Nach viru kuerzem hu mir hei am Parlament 1,5 Milliarden Euro extra gefrot, fir an d'Beschäftegung vun der Jugend z'investéieren. Domatter solle Jonker gehollef kréien, méi liicht op den Aarbechtsmaart ze fannen. Wa mär allegueren zesumme wëllen, datt eis Zukunft europäesch ass, da musse mer eis Jugend mat u Bord kréien, Dag fir Dag. An dorunner schaffe mer.